Hai guys, welcome back to my channel. So aku mau bikin haul dari MBG. Dan langsung aja kita review. So yang pertama aku beli ini dari Hobby and aku nggak tahu bacanya apa. Ya, so yang pertama aku beli bandu. Ini bandunya itu buat aksesoris aja sih. Tapi kalau misalnya aku mau dandan itu bisa aku pakai. Terus yang kedua aku beli Shopkin. Ini Shopkinnya. Iya. Dan kardusnya masih ada di mobil. Jadi kapan-kapan aku bakal ngambil ya. Terus aku beli casing. Sorry kalau casingnya ini aja, soalnya cuma ini aja. Next, aku beli penghapus. Sebenarnya ada yang donat, tapi yang donatnya udah aku masukin ke kotak pensil. Tapi ini punya adikku ya. Terus ini yang terakhir, yang plastik mini. Ini pulpen, ini baunya itu kayak permen gitu, kayak bubblegum gitu. Ya kayak bubblegum. By the way ini tintanya hitam ya. Bim salah Bim, ada ada ajaib. Kok bisa ada ya? Ajaib banget. Ya hilang. Dadah. Aku kasih lagi. Wah, ada lagi. Oke, kita langsung rekam yang ini. Jadi sekarang aku dapat dari hanaka.com and langsung aja kita review. Yang pertama aku beli kotak pensil. Aku belinya simple aja. Biar nggak ribet gitu, biar taruh di tas. Soalnya tasku kecil. Next, aku beli kipas. Soalnya kalau biasa diambil. Biasanya kan aku tulis. Terus kan di les itu kan kayak panas gitu. Jadi aku beli kipas aja. By the way ini tasnya tuh kayak ada merek Contact ya. Terus Deng deng deng. Aku ambil lagi ya. Oke. Jadi kita rekam lagi. Terus ini yang kalian tunggu-tunggu adalah squeaking. Jadi ini sebenarnya ada packaging. Ada packagingnya. Dan ini nggak slow karena ini tuh dicuci, bukan common ya. Ini license. Ini tag, ini mereknya ya. Kelihatan nggak? Apa itu namanya? Sangkelan. Ini kayak ada tag, tekan. Kayak ada. Oke. Next aku beli dompet dari Smiggle. By the way aku beli 2 barang dari Smiggle. Ada satu spidol pink sama dompet. Jadi spidol pinknya ada di kotak pensil. Yang masukin. Ini spidol pinknya. Ini merek Smiggle-nya. Kelihatan nggak? Nggak kelihatan. Kelihatan? Nggak kelihatan. Nah ini ya. Oke. Jadi ini dompetnya. Kamu mengganggu banget sih. Ini gambarnya cupcake dan ini dalamnya. Ini buat foto kita. Terus ini buat kartu SIM atau kartu Amazon atau apa. Terus ini buat receh-recehan gitu. Ada recehnya nggak nih? Nggak ada lah. Ya udah. Oke. Terus dalamnya tempat romping ini mana? Next aku aduh. Ada yang kacamata
warna pink. Ini sengaja aku beli aja sih. Biar biar tuh foto-foto aja. Dah. Thumbnail. Iseng aja sih buat thumbnail di Instagram. Oke. Next. Bye guys. Next. Dapat packaging. Aku beli packaging. Aku beli 2 packaging. Aku juga dapat jepit rambut. Kenapa? Tapi aku beli. Kamu nih yang bener deh. Iya. Iya, oke. Aku juga dapat packaging Tuh, lagi-lagi kelas. Ini Santa Claus berat, ada kebalik. Enggak, berat Santa Claus. Berat Santa Claus, oke. Terus Dan ada ini I love chip squeezy. Aku taruh di sini. Tag. Oke. Terus ini Shopkins. Ini Shopkins ya. Terus aku beli ini buat antis gitu, tempat antis. By the way ini ada antisnya tapi tutupnya mana? Tutup. Aduh ribet banget sih kamu, ini apa? Iya. Ini. Oke, ini dia. Ya. Ini gambarnya tuh orang Cina gitu. Oh my god. Ya. Ini orang Cina gitu gambar. Ya nggak sih? Iya sih. Ya, orang-orang Cina. Oh my god, mirip kayak mukamu dah. Oh, kamu tuh. Terus ini ada gantungannya dan ini warna ungu. Terus. Terus ini dikasih, ini free-nya ya. Free dari Hanaka itu. Ini dia. Ini tuh kayak laptop, dikira sama saudaraku yang rekam ini. Padahal itu buku. Lihat, kayak ada tulisan. Iya kayak ini tuh kan laptop guys, sebenarnya kayak laptop coba kalian lihat. Kan pasti kayak laptop. Aku punya bonekanya dan aku dapat bukunya. Aku punya bonekanya itu Twilight, My Little Pony. Coba pinjam. Nih. Ini aku kayak super besar. Oke. Besar kan? Oke, dan yang satu lagi kita dapat jepit rambut dan aku beli jepit rambut. Ini dia maksudnya beli dan ini ya. Oke. Ini ya. Oke. Ini jepit rambutnya. Ini tempat. Jadi aku beli ini jepit rambutnya yang hitam. Ini sebenarnya haulnya itu udah lama, tapi karena aku reviewnya baru sekarang karena pulsaku kan belum ada, soalnya ya pokoknya gitulah karena apa itu dipakai sama ibunya. Iya dipakai sama dia nih. Ya ampun udah nyoret. Ya udahlah biarin. Ini yang penting nyoret di kertas sudah. Ini sebenarnya dapatnya itu 5 atau 4 gitu. Tapi dia tuh ngambil 3. Ngambil tapi aku make. Iya kan sama aja. Ya sih. Oh ya ini. Next. Aku beli ini jepit bukan karet rambut yang strawberry. Sebenarnya sih semuanya ini ada banyak, tapi aku pakai ke sekolah. Ini biasa aku pakai hari Senin, terus ini biasa aku pakai hari Kamis. Ya hari Kamis. Terus habis. Bye guys. Aku mau ngomong lagi. Jangan lupa like, Comment and subscribe. jangan lupa lagi. Ayo. Apa ya? Ayo. Apa ya? Share. Oh ya, share. And kalau kalian